Mari kita mau mulai dengan tanda iman kita atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih Allah Bapa, Allah Putra, Allah Roh Kudus. Tiada henti Tuhan kami mengucap syukur di hadapan Engkau Tuhan atas setiap kasih, atas setiap anugerah, atas setiap rahmat yang Engkau nyatakan bagi kami. Terutama kesempatan yang boleh Engkau berikan Tuhan untuk kami boleh kembali datang ke hadapan Engkau, membawa Tuhan setiap hancurnya hati kami. Kami sungguh rindu Tuhan untuk Engkau ubahkan menjadi pribadi-pribadi yang semakin baik. Kami mau lepas Tuhan dari setiap luka-luka hati kami. Mampukan kami Tuhan. Ampuni kami yang tidak mampu ini. Biar kiranya kasih Bapa sungguh boleh melingkupi kami, membalut setiap luka-luka hati kami, dan menjadikan kami pribadi-pribadi yang baru. Inilah ungkapan hati kami Tuhan. Ketika hatiku telah disakiti, ajarku memberi, hati mengampuni. Ketika hidupku telah dihakimi, ajarku memberi, hati mengasihi. Ampuni bila kami tak mampu mengampuni yang bersalah kepada kami, seperti hati Bapa mengampuni, mengasihi tiada pamrih. Ajar kami Tuhan memiliki hati seperti-Mu Tuhan. Ketika hatiku telah disakiti, ajar kami Tuhan memberikan hati yang memberi, hati mengampuni. Ketika hidupku telah dihakimi, ajarku memberi, hati mengasihi. Ampuni kami Tuhan. Ampuni bila kami tak mampu mengampuni yang bersalah kepada kami, seperti hati Bapa mengampuni, mengasihi tiada pamrih. Ampuni kami Tuhan. Ampuni bila kami tak mampu mengampuni yang bersalah kepada kami, seperti hati Bapa mengampuni, mengasihi tiada pamrih. Seperti hati Bapa, seperti hati Bapa mengampuni, mengasihi tiada pamrih.